Hai guys, hari ini saya akan menggambar di papan. Yang penting harus like, subscribe dengan nyalain bel supaya Bel itu gratis ya. ya. Dengan follow Kalista punya YouTube channel di Liori Kalista Joni. Maaf ya, dia lagi batuk. Gak tahu ya. Jadi aku akan menggambar di papan. Lama-lama kita gambar aja langsung ya. Dia mau gambar apa ya? Babi. Oke. Toink. Oh ya, hapus dulu. Who just draw this one? Siapa yang gambar itu jadi? Kayaknya mungkin Kecil, bulatan kecil, bulatan besar, lingkaran kecil, lingkaran kecil, lingkaran besar. Ayah, Ibu pergi ke pasar, kakek, nenek berguling-guling. 3, 4, 3 dan 1. garis, garis dan pentol. Jadilah babi. Oke, kita apa? Mau gambar apa lagi coba? Anjing. Anjing itu kesukaan dia ya, dia nggak suka kucing. Wow. Ini apa ya guys? Coba ya kita lihat. Agak jelek sih, Oke, soalnya bagus kakak. Soalnya kakak lebih bagus dari sapunya. Oke, mau gambar apa lagi? Mau Putri kucing. Duyung. Oke, Putri Duyung tuh dia paling jago di seluruh dunia. Iya. Oke, itu apalagi saya. Maaf ya kalau jelek. Gak apa-apa, jelek, yang penting jelek tuh kalau tidak. Yang penting gambar kok tidak. Bukan yang penting jelek. Mau gambar berapa lagi? Ini udah 2 loh. It's already 3, you got it. Oke. Sudah 3. Tadi anjing, tadi paling pertama tuh babi toh. Babi, anjing, hasilnya yang ketiga. Dan gak ada baju. Nanti buatnya mini set. Yang penting mini set juga gak apa-apa, jadi mini set atau yang kayak gini juga gak apa-apa. Yes. Poink. Udah ya. Nanti udah. Ini ya. Mau tambah apa coba? Oke, mau tambah itu sirik-siriknya ya. Itu kayak gelombang air ya. Kalau aku dengan Kalista di Laki saya nama Jilian Lalitan. Laki Kalista adalah Lisa. Kan jangan lupa juga Putri Duyung. jangan lupa juga nonton saya punya YouTube ya, namanya Liori Kalista Joni. Kayaknya tadi saya usah omong. Tulisnya begini. Yang pertama Liori itu, coba kamu tulis di atas. Ini teman aku lagi tulis. Saya lupa tulis Joni. Oke. Tulis udah. Iya, tulis Joni. Oke, I don't know how to do Joni. Ini apa? Ini pegang ini. Ini spidolnya ambil. Permisi ya. Aku mau tulis Joni, aduh permisi. Mana? Pelan-pelan. Ya.
Nih guys, lihat tuh. Kan. Liori, Kalista, Johnny. Kalau Jillian Lalitan. Tuh. Dia tuh. Ini bye. Tunggu dulu ya. Oke lah. Udah, hapus lagi. Nanti baru kita lihat ya. Lebih cepat. Ini masih lagi tulis, jadi sabar, ini mau habis nih. Udah nih guys. Ada yang pakai tegak bersambung, ini tegak bersambung. Itu tegak bersambung ya, yang lainnya enggak. Udah ya. Ngomong jalan-jalan. Bye guys.